Norok jai jai khe volunteers takhuk chwngno. Belai borom yapharna bagwi koinai. Chwng yapha khormani ta thanglai di, kaisa yapha khormani phai di chwng. Belai hambai. Chini risa tei bes yapharinani bagwi. Chwng tei yapha khorok lainai. Pharnani bagwi. Boni yagulo jotono risa tei bes yapharwi belai hambai. Haino hai YTF ni chwng yapha khorokmani ta thanglai di, norokno koinai. Belai hambai. NC ni bangrao yak boi sikya bo. NC जी, आप तो बहुत सीनियर आदमी है, लेकिन त्रिपुरा में हम चाहिए हमारा बीजेपी का गवर्नमेंट, लेकिन आपको मदद से हम त्रिपुरा गवर्नमेंट बनाएगा। Hingke Hemanta saka, वो लोग तो Tipraland मांग रहे हैं। ओ, हो जाएगा, iso. Thika. Wng thana hini kwbagwi, tei sawi no paya koi, ek modularity committee banayega. Hima bai te, a modularity committee phai phaika, ang ka norok to, o, bandi jaka. Bo bai. Ulo hwnkhe, o ma, Home Minister ni aro thangphuru kai tei bono kwbagwi, ba, ei munga Prime Minister, ang thani photo toto tongo, tao bo. Kwbagwi photo bujak, ma bujak kha. Aphuru bo amtwino sao, same. आपको Tipraland हो जाएगा, लेकिन पहले सरकार तो बनने दो। हम सरकार आपको त्रिपुरा में BJP and IPFT बनाएगा, उसको बाद आपको Tipraland हो जाएगा। Wngsai, sajakma bai no, member songma, ma bwchanai hinkhe ba, rang to tukri hisab mannai hinsi tongkha. जितना पैसा चाहिए हम देगा, hinso. Ulo hwnkhe, jokhon Hemanta Biswa Sarma Guwahati o seat baglaikha, seat baglai phuru khai ang saka, "Norok aswk kom bai ta mani de," hini mani, bo ani kokno maniya. Puila sattan simi se arambo khaio. Chwngno satta renai borok khai. Sasong tini kaham kaham chini thinangni lamao chwng bahai khe choba khlailainai, chini Tiprasa bwtwi khe mwthangjaknai, borok kokrok tini sukurbo tini sai khlainai. Hingkhe ang kokno bisi longna thangliya, tinini panda oro chengrijakha, norok khnaui tongdi. Belai belai hambai. Mano, bosor kaisa swkang ADC election wngphuru, chini khoroksa MP, chini borok wngna Reboti Tripura sao, 0 plus 0 equal to 0 po. Ang sana muchungo, aswk 0 plus 0, bong BJP bo 0, TPF ni thalai chini PK madam thalai boro amo 0, a 0 no tema 0 bong logi tongo, amo IPFT rok. Tin 0 mil oi tabok, chini Tiprasa ni bokhorok phalwi bo ready wnglaijak 2023 o. Bubagrani naharmung, o bubagrani naimung, thansa, bubagrano chwng kuno rimaya, bubagra chini thani kuno sanya, ei bubagra hwnkhe thansa salo, o thansano rinani khada tongbai, takhuk tei bukhuk song, bubagrano chwng kuno rinani nangya, o thansa se, o thansano riwi chwng, o Tipra Mothano, Bubagrani twiphang bai chwng bwskang 23 Bidhan Sabha nirbachono jehetu chwng o Asrambari o je kuno prarthi phaibo chwng bono joyjukto khlai lainani tabukni simi uansuknani nangnai, tabukni simi tangmung chwng tangnani nangnai, o bwkha baksani bisingo srai srai khaiwi chwng tini oro phaima laimani takhuk. takhuk songno ang obono kok kwchanani muchungo. Omo hai obostha. Hingke chwng tabuk ek bosorni, one year ni achievement nirokni bwskango focus khainai, nirok kaham khe siwi manai. Omo wngkha chini ek bosorni je samungni tang bwtang. Tini Bubagrani netritwe chwng ADC o phaiwi omo aswk jora chwng poriborton khai mankha. Phiya ba chwng kaisa jinis ma buchilainai. Chwng nirokni kami amchaio twi nungjaknai kwrwi, lamani bebosta kwrwi, sakhamni bebosta kwrwi wng tongmani no chwng tani solution khai maya. Chini rajyoni budget tongo thangnai bosor tak, 2021-22 ni ortho bosor financial year o 22,700 something.